Manipur Da Thokliba, which is very much unprecedented turmoil. Amukta Da Thokliba Thodo Watok Mayam Sing Asi Thoiba say. Meegi Machin Manlaga amasung afaba suggestion pirakpa afaba idea pirakpa mayam singdo lokap ta thamba FIR chenba suggestion pirakpa mayam singdo phana rabu honabaduna tongan ba leader sing mioi individual mayam singda tathi ta oina tawraga shanti porokpa ngamgani haiba sidi mangdasu mangbiruno amasung mangpham su thokte leader mayam Congress party da sangakpasi yamna nungai basigi maramdi hujiktasu aigi Yamba Jente Kumar Haibikri. Nasi Giasawa program Masi Lady Basarkar Sina Life and the Property. Miu Bigi Punsi Amasung Lantum Ngakong Muktrabadi. Equigi Samasa Sida Sarkar Malay Haibigi Kari Arta like Higani Madugi Yam Namaru Tim Duni Aduna Nasi Lakwi Mayam Sixatuki Matik Tagali Amasung Congress Party na Yam Namaru in a luxury bidi. Political party ki leaders sing Kendra ki asigumba leaders sing myam laibasi aikoina mintawi aikoina khanjai madudi leader haibasi paisa da yamna hena paisa ki damakta wak tawba paisa ki damakta thabak tawba potu nate leader haibasi di aikoi kathokpa amasu miyoibagi humanity ki wakhal leiba adugumbani haina aikoina Congress party na sulaujai ngasidi aikoi ki Lady State Sigi leaders sing. Langak Asida Lady leaders sing. Magi Apamba, Sen Tumgi, corruption gi, Mahum Haba, Amasung, corruption gi competition da. Laibaka Sigi, Isa Isu sing, Lady Mayam sing a si. Awa Anna, painful over Mayam sing a city. Miam na Haiba, the voice of the people. Miamki, Wapam Miam sing a dudi to go in the Duna Tamaga. Ngasidi, Lak Popoiba, Tanaba Sigi. Asigumba makhangi leaders in the ni ngasi laiba gasi the wari basi tha tra chuba adigumba makhalgi laiga gasigi lairiba leaders sing sigi adigumba leaders sing dunate aikoina pami badi ngasi aikoina pami adigumba mioi bagi minungsi mioi bagi thaboi ge awa bating tha khol mayam adu khangba leaders sing ado Congress party na pami maram asida ngasi gi leaders sing se adigumba leaders sing ni mioi bagi thamoi bu heart to heart Tamoiga gi China Khon Amasung Tenta Khon Mayamadu Kanaba Tara Pauna Badigumba leaders sing aduni Nasi Equina Asigumba Yamna valued Adigumba leaders sing Yamna Morwina Queen Nasi Miam Equi leaders Mayam party leaders Mayam sing Nasi Oxeriba Mayam sing Nasi Manipur Da Thokliba Amukta Thokliba which is very much unprecedented turmoil Amukta Da Thokliba Thodo Watok Mayam sing Nasi Thoiba say Masi Meegi Machin Manlaga amasung afaba suggestion pirakpa afaba idea pirakpa mayam singdo lokap ta thamba FIR chenba suggestion pirakpa mayam singdo phana rabu honabaduna amasung tongan ba leader sing mioi individual mayam singda tathi ta oina tawraga shanti porokpa ngamgani haibasidi mangdasu mangbiruno amasung mangpham su thokte shanti haibasidi aikoi only thing peace can be prevailed by the understanding nuksinaba amaga tathok tasin tawnarakanda shanti lakani peace cannot be prevailed by the force namphuna nongoi singdona shanti poroi haibase lenga kasina ngasi bok paratamdri makhoi gi gyan da laktri maram asina ngasi Manipur da asuk waraba China asuk waraba adigumba violence unprecedented Amukta Thokliba violence se ngasi Manipur da lairiba se adunani aina tientak na thamjarabada ngasi Manipur lainga ga se yamna nungaina enjoy tawduna sarkar si chalai laigera lairoigera double engine gi center dagi paisa kaya thadarakera thadaroigera yamna nungaina mara tamna sahi taru phakti leirammi sahi taruk tam amaga sahi ama sahi mangagi tam ama amasung adugi anisuba tamgi sahi ama adugi matungdagi 2023 gi Meegi tang ahumdagi irang lakhibni aina thamjariba wafamdi sahi taruk se masi moina enjoy tawriba se aina honeymoon period ni haina lawje makoi nungaina sahi taruk se
मखोई नुंगाइना लेरिबसे कांग्रेस सरकार लेरिङैगी मतमगी शांति पुरअंबा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कया पुरअंबा सही मंगा good deeds of the then ruling Congress government मतम मदुगी कांग्रेस सरकार ना अफब थबक तौरंबा पुखलंबा मयाम सही कया संग पुखलंबा मयाम सिंगदो मखोइना सही तरु खक्तंग नुआइना लेरो मतुंगदा मखोइ ngasiदी इरांग लाइबसे मखोइगी honeymoon period लोइग्रे करिगिनो हाइबदा मखोइगी the reality of the BJP मखोइगी असेंग सक्तम हिंसाबगी सक्तम मदो मखोइगी मनुंगदा लेबा सक्तम मदो the reality of the BJP असेंग बदो BJP की दो सही तरुक हेलब मतुंगददी थोलकपा अमदा अमुक कक हाइजनबा अमदा अमुक इंजनबा खनबा चैनबा थोलकपा मयाम सिंगदो अफबा थबक अमता तौदबा अदगी अफबा वखल अमता खंदबा मयाम सिंगदो सही तरुक की मतुंगददी reality of the BJP party reality of the double digit BJP in the center BJP in the state government मधुगी reality तो लाखपदेगी ngasi Manipur से लेखा ताना मांगी बनी Manipur has become destroyed Manipur से ngasi आतो साथी बमोंग मदंग ngasi थोई बथौदोक मयाम सिंग से मसीननी ngasi सही तरुक तुमदी कांग्रेस सरकार ना फंबत तौरम थबक अदुगी मोई नुगाइना कांग्रेस हुंदन ngang नुगाइना लेबा हौजिकती कराइदा लई शांति की रक्षा कराइदा लई हौजिकती कराइदा लई नहा सिंग की थबक पीबा कराइदा लई हौजिकती कराइदा नो नुपी सिंगी अमती हौजिकती कराइदा नो लाइक तंबगी गसीदी चही अमगा मखाई हेलबा चही था तरात्रे से बन ब्लॉकेट मयाम चथदना अदुमक लैरी ngasi changnaba yadriba mayam singa se makhoi enjoy period makhoi na nungai na leikhiba matam do loirakpa aduga makhoi asengba masak adu khangakpagi ni haina thamningi maram adu ngasi di aikoi gi congress ki adigumba good deeds during our rule congress na leiringai da afaba thabak santi thamkhiba mipum khudimak thabak pikhiba mipum khudimak amaga nuksinaba communal harmony jati amaga nuksinaba laiba gasigi integrity ngakhiba laiba gasigi unity pukhalakhiba adiuba congress ki matamado ngasi amuk halalakpa haibasidi aikoi amuk hana congress sarkar na aba matumda leigani maram adu ngasi aikoi gi leader ngasi aikoi na pusaliba mayam aikoi da sangai mayam singa se adigumba afaba corruption की वखल लेतबा पैसा की वखल लेतबा आदगी फत्तबगी वखल लेतबा लीडर मयाम सिंग से मसिना अमुक खन महुम छागलब मतुंगदा सोइदना कांग्रेस की 2027 दा कांग्रेस की सरकार लाख ngमगनी आइबसे अचे पथाजबा अखोई की लीडर सिंग लेबना ngasi अखोई असिगुंब जॉइनिंग की प्रोग्राम से तौरिबनी मरम मसिना ngasi अखोई मथंग लमदा मसिगी यूनिटी की लमदा मसिगी इंटीग्रिटी की अमसुंग लेबाग से नुक्सीबगी प्रेम अमसुंग लेबागसिगी अमगा मणिपुर की अधिगुमबा अखोइगी द जॉयल्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट जवाहरलाल नेहरू ना हाइरंबा अखोइगी अधिगुमबा सना लेबाग मणिपुर इपा इपुना थंबिरंबा सना लेबाग मणिपुर दो ngasi सोइदना कांग्रेस ना पोरपंगमगनी हाइबगी थाजबग लोइदना ngasi अखोइ कांग्रेस की लीडर्स वर्कर अमसुंग नौना संगैबा अदुगी आइडियोलॉजी मयाम सिंगदो अखोइ थम्मे हाइरकांदा सोइदना 2027 मिशन 2027 सोइदना लंदम सिदा सरकार अमुक पोर ए हाइरगा अखोइ अदिगुंबा अफबा याइफबा नुंगाइबा शांति अमसुंग नुक्सिनबा मयामदो सोइदना पोरपु ngमगनी हाइबसे ngasiगी changaइबा आइगी नुक्सिरबा यामबा मरुप मपांग अमसुंग तोंगान केंद्रगी लीडर मयाम सिंह सिना साखीनी मथंग चंगखिगनी सोइदना कांग्रेस की सरकार लागलगनी जय मणिपुर।